Den términonan general, sostenibilidat ta pa nos trata di tin un balansa entre kresementu ekonómiko, hustisia sosial i tambe protekshon di nos medio ambiente, pa asina nos por hiba un bida bon sin komprometé e posibilidatnan di e futuro generashon, ku ta nos hóbennan. Ku e kontenido di amienda aki, nos ta garantisá un porvenir briante di nos futuro generashon. P'esei ta un lástima ku minister i koalishon avp Futuro no a hasi nada ku e amienda aki. Den e reunion públiko i tambe nos por a tuma nota den prensa ku aparentemente gobièrnu a informá pueblo ku lo hiba kombersashon ku e multinationalsnan aki òf esnan ku tin permiso nesesario pa konstruí e 1000 kambernan èkstra. Pero e realidat ta ku un empresario kier hasi su negoshi. E empresario a pidi e permisonan aki pa por konstruí e kambernan aki i pa por hasi negoshi. Nan no lo pensa ku nan kurason i tene kuenta ku un speech elokuente di un òf mas minister. Nan no lo tene kuenta ku un sentimentu di minister. Nan kier puramente, netamente hasi negoshi. I ta p'esei nan ta pidi dicho permisonan. I ta p'esei nan ta negoshante. Pues Aruba no ban kere den webi gai ku pa medio di un komberashon elokuente i emoshonal nan lo stòp e konstrukshon di kasi 1000 kambernan aki ku na final di dia lo pone un preshon riba e hustisia sosial, riba e aspekto sosial mas grandi ku ya kaba nos tin. I tambe lo pone un preshon riba nos medio ambiente. Ta p'esei frakshon di PPA a kompilá un amienda pa yuda gobièrnu duna kontenido na No Mas Hotel, ku pueblo a boga p'e, hasiendo uso i duna kontenido na na e kontenido real na e palabra di sustainability, di sostenibilidat.